Quiero mostrarles de dónde salió el sonido para los mensajes en iPhone. Aquí lo acabo de descubrir. Tengo en mis manos una llave, una piola amarrada con una piola y un tubo de PVC. Ahora les muestro de dónde salió el sonido. Aquí está. Lo que hice fue esto. Vamos a acercarlo un poco más para captar mejor el sonido. Cuando en iPhone te llega un mensaje de WhatsApp, imagina que es una llave. Una llave pega así, ¿no? Listo. Así es que ya sabemos de dónde salió ese sonido para los mensajes de iPhone en el WhatsApp.